Ucinge ukuba uzifumanele indoda kanti uzifumanele umbulali wakho. Ungcwatywe izolo ke engqushwa uNomxolisi oneminyaka engama-31, obulewe ngokutyumzwa ngemoto yakhe etyumzwa sisinqandamathe sakhe ogama linguSinethemba Somngesi oneminyaka eyi-36. Sizombiza ngegama ke lo urhanelwayo ungumbulali ke phofu, kuba sidiniwe kuhlala nezikrelemnqa nababulali phakathi kwethu babe befihlwa ukuba bangobani. Say the victim's name and also say the monster's name. Hello fam, welcome to Pop Culture Daily News. Ninjani? UNomxolisi Sinqotho wasengqushwa ngekhaya kwilali yaseBungqala oye watshayiswa edityaniswa nodonga lwendlu watyumzwa wabhubha. Phofu ke etyumzwa ngemoto yakhe sekutyholwa ukuba ibiqhutywa yindoda yakhe le uSinethemba. Esi sehlo simasikizi sehle eHumansdorp sayazi lapha e-Eastern Cape ngosuku lokuqala kule nyanga i-1 November 2025. Ngokwengxelo ephuma kusisi wakhe uNomxolisi lo nekhoyo emakhasini onxibelelwano, yena usisi lo uthe wakufika endlini wehlika ngelilungiselela ukuyovula emnyango suka indoda yamdibanisa nedonga ngale moto yakhe ke phofu uNomxolisi, yaphinda yabuya umva yamphinda izihlandlo. Undibuze ukuba ke yintoni lesikuyo singamabhinqa, yintoni leningaka siyenzileyo siphila nezi animals zingakwazi ukuzilawula? Zintoni ezi sizizalayo thina bafazi, izinto ezingoyikiyo ubulala, izinto ezingenantliziyo? Kuvakala ukuba oye wafika wazokulamla enqanda le ntyekele ufike le ntombi yakwaNdlangisa kwaThole seyinabele uqaqaqa. Phofu ke indoda le kuthiwa ebandleni laseThembeni Church in Zion iphambili kakhulu. Undixelele ke ngoku ukuba uMan of God, ubrother, uyicinga njani le nto ade ayenze? Ewe kaloku sijonge lukhulu xa kusithiwa umntu ngumntu kaThixo, ngumkhonzi kaThixo ophambili kakhulu. Useluvalelweni ke lo mfana kwaye uthi akafuni nalo bheli enja iyazazi iwabile amaqanda. Ityala limisiwe ke limiselwe umhla we-5 kaDisemba 2025. Noba kunini bakuthi nakuze nindikholelwe xa ndisithi ikhona into esiyityayo ekungafanelekanga ukuba siyayitya, okanye ukhona umoya esimphefumlayo o-contaminated, okanye mhlawumbi iCOVID le ifike yatshintsha iingqondo zethu kuba noko ngoku noko kudala sikhala endaweni yokuba kube bhetere izinto ziye zitsiba ngapha kophungela ngokwakhe. Makaphumle ngoxolo ke uNomxolisi Siqotho, uThixo amkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Sithumela amazwi ovelwano kwikhaya sisithi lalani ngenxeba, aluhlanga lungehlanga. Ukuba umamele kwade kwasekugqibeleni, cofa phaa kubhontsi omkhulu ukubonakalisa ukuba uyithandile le video. Ungalibali ukucofa usubscribe nentsimbi le yawo ukuze ungaphoswa zezinye iivideos ezikumila kunje. Enkosi.